Það er komið að sannreinum húsráð. Við ætlum að prófa nokkra aðferðir. Við ætlum að prófa nokkra aðferðir að skera lauk án þess að gráta. Við ætlum að byrja því að flysja laukinn. Ég ætla að prófa að nota eldspýtutryksið. Og ég ætla að láta að glera yfir. Veistu hvað, ég ætla að setja þrjár. Það góð hugmynd. Eldspýtutrykkið virkar ekki. Gleraugnatrykkið virkar en ekki nógu vel. Besta húsráðið er að hafa laukinn kaldan. Ekki byrja rótinni því hún er sterkust. Við ætlum að prófa svolítið skemmtilegt húsráð. Festist, nei. Við ætlum að prófa svolítið skemmtilegt húsráð. Festist spaghetti á vegg þegar það er soðið. Ef að aðtöfa hvort það sé tilbúið. Þetta húsráð greinlega virkar ekki því að þetta pasta er klárlega ekki soðið. Ó. Það getur verið algjört vesen að aðskilja egg. Sem betur fer er til nokkur góð húsráð. Fyrst er það Fyrst er það flöskutryksið. Skulum prófa aftur. Þetta tókst betur. Hitt tryksið er að nudda fingrunum upp í brauðsneið og taka það síðan upp. Þetta virkaði sérstaklega vel. Og nú er það bara fingatryksið.